Ho, adisibota. Ila kwete. Wena mona uyakwa. Hayi tshontswe ikela ndadwaka. Ka ke tlo bona e tswesa le go qetela gale. Ke etswa dithago. O ne pile monna. Wa tseba ka hlakogong la ka. Nnete ntle shano le lebe. Ntho ha dina mafito mona. O di aka thelwa fela. E tswe le wena wa tseba go mona phokeng. Thapelo ke lo mo lo ntate. Ho bule nnete semelo go utlwa bophelo monate. Fela jwale adisibota e hlela nako. Ho izala rwa e ka bona ntwe sa o tshwarang hantle. Sepiti adisibota. Ho izala. Ha ke bua le wena tjena. Monna eno ntaisa le a mo tswella se a re a ke a ibo mma. Monna eno ntate o se thabetse. Ntsa thewa mmileng letsatsi le letsatsi. Ha se tlola batho. Ka utlwa bohloko wena. Ke tla tlameha ke tle ke kopane le yena. Ke utlwa sesosa. Yona. Ebe ho izala. Ke ne ke re dijo di se di lokile hlentate. Be. Dumela hlangwaneso. Dumela bo Smapho. Mainyo wa ske wa ipatala khale. Wa tsa ke ne bile ke sa uko hore kwena ntse a bua le ntate ka ntle ka mo. Jebo Smapho. Ke mabaka. Bona mona mofuka. A go tle le sekiti kwana. Le yena nta ihe bontsa le timono. Ke rata go kopana le. E re ke potla ke ba holo ba ka salang ka go. Hela. Ai bontate. Mofoka o ntse a bua eng e o siang le tlhona mohakana. Wa tswa ngwane motle. Le hanga ka phela ha monate rwang le rwang. Ha ke be le khotso moyeng mona. Ha ona le motho e mong a boimeng. Ha go lurwanye le apelaka. Senna o tikolo ha hla mofokeng. Pepe ta ho tswa ke tle ke thobe bohloko bo fele. Ke sekiti. Hao. O entsang ke mo tseba lokile hakale. Jwalo ka o tseba hore ehlile sekiti a se yena bothata. Bothata ke enwa mmangwana a dipuo. Ithutile mosadi eno tshwarisa moshaneng hloka tsele kgetheding. Hona jwale tjena o se ka ba makala haiba sesosa sa hore be sekiti ka tsela eno a leng ka yona ke o hloka kgotso ha mosadi eno ka tlung ka mono ka re le ga le eno a sekiti bana dithakong jwalo ka ho mo tseba hore ha ana tumelo o so thulemelo. Oh, ke a mo tseba eo mosadi. Hore ke a ipotsa hore na mo funtata sekiti ha tla nyala thaka rona tjena o ne a boneng. Hoba ha re ne re boitshwaro bo botle. Che ha boyo ho ha. Jo ka hanong. Empa Mofokeng wa hopela ke ne ke itse ke se ke tshotse ka tlung. Ke kopa re tle re kene ka tlung. E tswa hona le seo ke batlang ho bontsha sona. Nna poka bana. Bua le ke mo ja ka re ke ra ho ja. Ha re Anna. A ke bone ke tla di ja ke tsena tse ke di bitse. Ntate. Ngwane motho. A sa se hopela sefaya se. O itse rona. Ke re sefaya ntate. Sefaya sena ke sa bosane so nomphe sona mohlamonene ha re ne re qala ho kopana. Mme sona ha ke se bone. Difa tsena ha go le sefa seno. Se buang ka sona. Nka se le bala magaba khahletse. Sa mohla ke o fang sona ke di bopola ka ofela. Ine re hang fela ha ke o bona. Ka ikutlwa le madimo mona hore ke o filwe ke modimo. Le badimo ba tlatse tshweu. Ka mahlo aka ka bona nonyana e tshiba dintle o tsota. Tsiba tse ntle tsa ho etsetsa marena le bahale
kora le mefapa hlooho ka bona kgapuku e ntle ya hore ke nke ke lo kgabisa ka yona malapeng a ntate mme ka tlameha ho ala leleme phate ha monate e sere ya mpho dumela kgaitsedi Joe Thabo setsoe ha ke sepoko ke motho e sale o letile o shebile ho tloha ha o hlaha ka tshetsetsane o ishebile o garile ho nketsa eng ntate ha ka tseba hore theola moya kgaitsedi ha nka ke ka o kgaoletsa ke nna ka kgaoletsang ba ka ratang ho kgaoletsa ha ke na o potapota jwalo ka monna a phunya pao ka hona ke tla toba taba ke rata ho tseba hore kgaitsedi ka ho bona fela ke ha ke utlwa ntho ka sefung ka mona e nkgwebetha e ntjhesa mme ka le mo hore e tshwanela e be ke lerato ngwana ditjhaba ke o rata ke a mmele abuting eo ke kopa o fetela pejana hoba nna ka tsa lerato ha ke tsebe letho ke ntse ke tswela pele ho tiisetsa go hlile sena se ntshwereng ke lerato hoba ke mona ke se ke tswa lebala ho ipolela hore na ke mang kapa le hona ho botsa hore na o mang wa ha mang ka hona ha ke makala ha o mpitsa buting eo jwale he mamela hantle ha ke ipolela mme le wena o tlo itse ka ho tshwana a bo ka nnete ke kopa ho nka patsi ya ka nna ke tsamaye motsotswana fela kgaitsedi yana ka lebitso ke sebota ka ntala ha eso ke motseng o mose wane e ka ba wena ke se bolela thokwane ha eso ke hona ha thokwane mona nka tsamaya jwale o ka tsamaya kgaitsedi Sebolane ya hae o nke nako o inahane hantle ka lerato lena ke o ratang ka lona athe sebota ha ke tsebe letho ka tsa lerato nna le wena re a tshwana wa ke motsotswana fela ha ke tswa tsebana lerato ke eng mme ke motsotso ke ne ke o bona ka hona ka ho bona fela ya ha ke ikutlwa le madi mona hore ke o fuwe ke modimo le badimo mme le jwale ke re ho wena ha e ba le ka motsotso ona ha o letho le o utlwang ke a dumela hore o tsebe letho ka lona empa ha e ba ona le seo o se utlwang o e kgaitsedi ya ka ke a kopa ka le ka metsi ka nna o fa sefasena ka sona ke re o be wa ka ke be wa hao o isa dipheletsong tsa lefatshe abuti sebata nke ka o lebala le kgale ke sa pheta ke re ke tla o lebala magaba a kgahletse ka bompela wa tseba tsela eo ke phelang ha monate ka yona ka lerato ka kgotso ka thabo e tjena ke le malapeng o hloka bophelo tjena ha ke phetse ho boka tlatla matsholo ka ho nkgaketsa wena ka a mabedi ke dumela hore ke bona bo seqedi ba ntse ba tla kantle ka mona ha jwale he ha ke sa tla jala no ipitseditse di lweng ngwane motle o se o tla re fehlela motho fela he o tla re fehlela motho go ga pe ga oi wa kena bana oi Mira was mako anna ga wa fitu ba mona anna ga tsoga ke tla ja wana e ho se bua ntai wa tseba se johan jwan le fatshe fela o sodule khotso mama holo se ke sitse lo dumelisa hanto ba hang hore ke kena moya monene sentai ya ba santsa bua ka tsingetsa
ya sentse ke tsa bona hela wa moranta o go itshwara hantle ha nngwe fela hle motho ha o motho ba o tlo dula pela ka mona Sekiti o dula pela ka mona kwa foka o tsoga me hantle fa se mona itse ke hapa o tlo gona o dula ya le wa ditse monna e sutlile kwano ka pitso yaka mme ke rata re bue ga ntsha tsohle re tla re fitlhela thabollo ba di se bona ha ka nna o ntse o nyemotsa fela tje ha ona tsele gona dula ka tje ha o motho monna a go ise jena a go hloduda gona mono ka moga mo teng o hlo iphaka jalo ka butia mo foka jena fela jwa le ntwe mmakatsang ye nngwe ke a o ga le nna ha o kena mona o no sa nna tsele go nnatsa le ka tumediso fela ibile ke nanne go mohlomong o bona o sia o maphoka fela ka mo ya ditse bo ha no go mela monela mo foka ga mpitsa ke netse ke na yena monena la teng nda ilapeng ma kana ha no ipotsa molato o ipatela bana ka o jwalo mona ile ke a ipotsa molato a ise ka motho a pepetetswe ka moriana go se hlolong katamela wa bua ka waswa a thu pilo go monena Sekiti se bupetsana ke botlhoko bua fela ho etsa la monna Sekiti o ka ke o bolela Sekiti a go dupile go monana ka jea ndade mangwane ga sa batla mpona ke na le ho ha isitele bana o samba ipapanya fela go jwetsa yo ka le tsebo ndade ine le mogoi ya hafang ka nkata empa le fula le patola ine ka tsa mo go ndade ha ile ni mangwana ha mo gala thata ilo ba agena dumela ha dumela nene mo yena le ntshwarele hle ke ne ke sa tseba empa mona ke re le se gangwe ke le gole ha le ntse le bua ntai o se tshwenye mofokeng o tlo tsamaya mona o gotse ke ntse ke pheile dikgetso ka ntle ka mane ntate ke kopa o ntshwarele hle morato ke tla tswa ke ntse ke le ka ntle ka mane hore ke tle ke shebe pizza ya ka hae o lokile mme ke a leboha monna iso ke a utlwa na mangwana wa hlokomela bomadimabe ba ntse ikenya ka go bona ke ketsotse tsa hae di nkutlwisang bohloko e nngwe ya go nonyana yo tlalwa le sehlahla wa ke mona jwale le wena ditsitsi tsena di ya go tla a ne a fitla ka ga lapa leno mono ne o hlamatseya le maqeng a sephara ka jeno o lwang ka jeno a ona lena o buka bondadi e ka ke le shamo go kila ba le pofolo ha o monne ke hopola go motsa bo monnelo tse ntle tse go ke hopola pulwabo e mona e tshaba e duetla o phetaetse mantswana re motho ha shwa o ya gola bunda eso go no go banna le bashanyana bana ba sa fedisa ke ndiso go no jwa gatsela go mo ditswela qhoqho me tsena ke tatsedi tse ke tsa pele ka bohloko wa ne ke sa lebella ka pele ha kana ga ka go ka tsona bela ka ditsu ndati ba se ke la ka taba ga o ga tla me nta ikuretse ga tla me mo wa bona bophelo mona a o batla o lahlelwa ke lehlonolo batla o bitsa bofuma bo madimabe
wa ke mmao le ntatao wa ka badimo ba utlo bo ke go tla ba mohofe o tla o putsa bophelo ehlile go jwa re bonta bonana o madimang a kakanyelang mangwana le ha mona a tlisitse mola iphapanyetsa nnete mama mona o tswa lengwe ke ntse a le qheku a iphetela nje loko bana ba tlola ba itlola ba ihata hodimo empa ena e mo honela fela Ankore le ke ntsha metsi fela ka ntle ga bona ka be ke khutla a ditse bona kwete la ke eletsa hore o go e fela go fihle o thula o sino mo hlokomedise kotsina ina a se ba fo hanna ke tlo thusa o di sa hantle ka bona o sa o ska ba tshwenye a e bonde o ba tsa bang ha o sia bontate ba bang kwa ka tlung o tlo tla o phela le nna mo na tsa batho ba bua taba tsa tata hampe tsa hantle ntho kgolo etsalang ha bo sekiti ke eng kapa ke ena mmangwane ke ana ba jena go shebe monna se kitina ke sona wa ntsa thewa mmele tsa tse tsa gore e seka dipuo le fatshe ka moshapa gore a hloke fela le lelapi la le be a mahetleng mona ntho ntenang ka o fetisa go gore bohlola bona o borata ha bohloko kapa ke bona bo dumelanang le tumelo ha re tse sentelo moshapa ya a butle ntate butle ana empa ke ke phile lo a butle ntate na ka nde pitse ka sente ke lona ha ona pitse e tshamo ngai ke me kwa nyi wa mona ntse yetsa ha wa tla o ntse dikela wa se ka re bele go bana kwa ene no dipiteng tsa sima phoka mona so ntso mo duba kaka ntai a go ntse hantle mapoka ke mosadi wa ka kapa kwa hao a ba tsi go ke yona ba ta go ehlile monena o hloka go kganga ka tharathara ai bona mona he ke sa tla ka bosekiti ka mona sa la ntse o phile le yena o sia mo go mona ntai go ka tse dine thokong tsa hao o kenyetsa tseng mempo suluse ke be ngwanana ke be matswela difubeng he tla re ha banna ba eta ke itshalla ke sara ke batlola tshileno monyako o go ipaka mona ga ta ifo se e wena mona le ga tsena ga re wela we a re so wena ngwana ga ngwana e ke ka re ntse re phalwana ka ntle ka mona e bo so tsamao sa kenya le thara go tla le sekotlo se ke tenga fela ka leso a le go mono o biditse tsona tse no so ke ba ka o nyai a so kwa era he ntate sebaka mone ke kopa go khutla ka pele hle morato a o he bana bana ke ba tla ka dibane ya nyo oho ke sidi ka mo ni le tsenga dumela hana dina ke tla ka o dipoka mo oho a re ke potla ke ke ga la tloga botla be se go kopana o di mo a isa jwa lo kwete a bondate tsa mangantle mmeno wa ska ba le fula a o lokima ke a mo ntse bana ke a ha ela go sa ne bondate a ga tante ka file ba podi Oga be dina bengwano kgotsa ha bo du bisa le di ba re ke a dumedisa mofuna ta ke tlo dila du bisa le tsaga le hloko ha ba taba ete bua ke utlwe mangwana ke nana ga tla ke nna ka tlong hle ke bueta hey re kena kae ke melle kwa eng hey ke na hlara ke nna ga jeno buela mona se a ke atla ka le tshako kwano tla tota me di bua fane ke le sawana bu ke hlokometse go dula ya lona le sepiti ha e se thiwela kwano ke go tswe ke le bjalo ne bile ka lebaka la hao ha ke go ntse mo mathisa ga mabitleng kwa le re la gatela ha ke tseba fu ba gapela ha o entse jang ha go tla mo no go tla tletse mapoketse ka hlonga mara ke me di tshilelentse le phaso ke mohona wa tsa ke ne ke sa gata ha o tla mo o tlo buisa mantjake le ha le motho mas ka tela sepiti mpitsa mosadi ho ba ihle tlhompe hona o ti eng tlhompho o bua ka tlhompho ha wena o dira tlhompho ma
he batho Tebelle wena. mohola ipone bophelo bo ke Ke bophelo iponela, ke iponela ngwana monna, ke iponela. ke sa batlang ka mokotlana ke lo kala pone mosama A konke kwete. Wa ipona na o sutlediwang. O go itse. O go iputsela baka la gona ebe o entse jwang. Ke le melena la hao. O go akile me ya bahala ledi le gona thalo mana. Wa mutwa go lo kala pone sepiti. Go le sutledi ho le senang le dijo tsa masimo. Go pola handla o no fihla ka gala pale. No bile go bile mohete ke monono o enwa mogo wa dikata pega le dihamole tsa loti o le na le diepela kgodi monna Sewata. Eno go tlile mo o tla nthwaka. mamela pele ke kaete yena o tatetse hutwa bohloko o tatile apela o mpitsa monna se ka mpitsa jwalo ka go no le teng jena pidinya ka ha ke tlase botebong ba pelo hao ha o go bo utluna le seu jang ka monana o gata ha kale ibe wena lo mo hlompha fela ka hore ha se a shwile o mo ilele o mo felehetse ke ha o hela secret ngwana eno ntate mahlomo no eno o tsoma makela tsitsitseng o bana jwale le yena ke yona di a motlella a go hopole antle tseo e zalletseng ka mogalefu ya monna go mo di wela le mangopeng tse ding di tswa di kgammele bosibo a go itemohe mme itemohe sigidi ya tsamaya monna mohola se nsia ke bona o honyeletse ka tlong o sa tsubang A tseba ntate ke batla ho tlohela kgwebo ena ya ho chargela batho di-phone. Hobane jwale ha ba patale le ho patala fela jwale generator ena nna e hlodi ya nna. a e sale le ntho ke lebeletseng mo utlwa o e bua ena gobane ntho ena ha o ya difounu tse tlala mona ka batho ba fapaneng ke e bona e ntliseditse boshodu diphoofolong tsa ka mona O opile kgomo le naka. Empa nene moratwa o jele hantle o khotse. ai ka nnete mme ke kgotse ka nnete ke a leboa ke kgotse empa he wa tsebana matsunyana tsena tsa hao di tlhogisa takatso yana mafela Tjhe wena le nama he e be le beke o ka iketa o so je ho le tswainyana. utlwa maphoka bana e gale ke ja ditamo tloa bonyaneng baka jwale le ka jeno ka bontso go ke ne ke itlhabela fela mohlapi wa bagoi motobong kwa Ahle ke dumela hore ba nentse ba hlaba hape le lebese o leja. lona ke le jele ka nnete ke le jele haholo ke ka ona o bonang ke sa le gatele hantle tjena nama yona ke ne ke phomela fela ha ke tlhabetswe ke phokojwe eo ba wa senya molokwana ha o lapetse go wa ke o kgametse mmalwa pele o kgetha o e jang Jale e be tla ba mo go fela he. maphoka jwalo tseba go le jwalo ha wa le bona o tla qabana hampempe le monga dikipolana le dikgatala tsa hae tse ntse di shwa o sa thibeng tja matsapa Empa jale ntate ha ke dumele hore ba ne ba hlokomela ho shwa ha tsona ha bobebe hoba boholo ba Basotho ba kwana maloting ha ba tsebe go ngola le ho bala hantle. e bano he batho ke ba bohlale o feta ka ntle o thuto ina lona pene le pampiri ha o bone ka bohlale ba Mosotho ha pele ba tlhole o fela le ka jeno ga itsebe ka tseba diboko tsa gona ka o fapana hore na enwa ke mang o bane Mosotho o ne a sangole malane fatshe o ne a ngola kelellong mme ke polokelong e ntle haholo eo le fala moshwelelo A tseba o opile kgomo le naka vale moratwa. Le ha ke sa ruta ha ka lo ka tsa pene le pampiri ke santsane ke hopola dithoko tsa marena a Basotho tseo di ne di ngotswe matlapeng ha ke santsane ke kena sekolo mme beng ba tsona bona ba ne ba di ngotse kelellong. o morena moshweshwe Age le nabele re ha kgodu ha go motho go mola teng le a hlaba motho loto a sito o tsamaya. bua ka bona ka o fela le mo go tlang ka mogae bo morena le go thusa Yena seroki sa morwaka ka tsa ntwa ho boramosweu sana sari selele kanyala pele e bua pele sana sa ga na le dietshutshu ya ga matheola e tshutshu ya o Jonathan le mofoka mohlanto a foga mawatleng ngwana mogena na etswa sehlabelo
a etswa se monko o monate le godimo batho ba mojela la eno mama le seiso la bo Jonathan le Mofoka mohlale qalang ho betswa le tsona la benya la o tjhatjhametsa mane mano a tla di tsela mabaki o fotse pelo ya ka Sesotho le Basotho o ka shwa wa epela ngwane motle hanga re tsamesong nka ba le fela ka hloka tsohle tse ona tsa botho ke shebile le tsela o leng sefutho ka teng ho bontsha yane dipuo ho o sa lahliletsele me a ke tlopetsa ho bua fihlela nkutla empa ntate ngwane motle ditotho ke lefala ba bohlala mme bao ba fihlile kelellong tsa bao e kang dipuo ba bapala le khutla morabagama kelellong tsa bona ebe ditlamorao e ba bofuma batho ba fetoa mehofe le ba sebetsang ba sebeletsa leleya khumamelong ya bona e telletsweng pele ke boramosweu le ka mohla o le mong ha o ke wa bona ba lelapa la eo tshuti kapa ba molokwabo ba tlile ha mmogo go tla khumama le bona mme sena ke mohlolo tlasa go di le letsatsi hore na tsela ena ke isang bophelong jwang empa bona ba sa ekate le beng ka bona o tibile jalo ka kwetsa a ke rate o bona ba pelaka e ba mafutsana empa ke ntse ke ka bontsha tsela hantle nna ke ne ke batla o tsele hore bokudu ya mofutsana e fetwa tlakago mme tsa leloko la yona di a inena di a iqwaya maphoka hlophe o di a mofutsa mme di a tsela sho o elehle ho lekane ha re isa masapo ho beng re ke tle ke timenye ntwena je be re itha ga ena lona pele ebile o utlwa gore le gata bile ke se ke tabile a golo a ile mona o tswa go a itlwela ntwena lona ena e se la ke tsamaya ebile ne ke itse ke tla tswa o seng go feta mona ke tle ke potele ka ga ngwane ka mane ke tsamaya le banna bana nta ile Mofoka ke a kgola sentse ba ipotsa gore na ha o fihle mathata ke afe wa tsa motho a tlamehang a tshwenyedile haholo ke nna Mofoka nta yena wa mo tseba e ka twa ba le o tswa a seso tša Mofokeng eo he o dinthonne ya Sibaphoka la phoka o ka ya Disebo ke ano sa ile sa ke a go sala he ke tentse ka moemedi mo ba ba ipotsa jwang ke hokae le phetse ba nna re tsebe nna a tshitse ga sa bole ka Disebo ka ka nne ya hela ndai o phetse lwana Phoka homme mo hola nyo o le letso mo mpantse sa o seng fela mona hana ba jena ga fumana a Disebo ta ntsa phomo ila nna ke ntse ke phomotse mona ke tlhakwa hape a se phoso monna ha o tsile o se le ntse a ntse le tonta ha jena empa polelo ya hao itse wena dilo ga na hai bona mona ntai ilo go ntse kwa tete go go mona o tse a Disebo ta motho ena ntate ha e sale re tla tsele mona a ntsang gonothela ka gore he dai a se dijwa ke bogoko monna se ka tshiki nna go ere se ile ga hati ya go ha isa ga batla a se dijwa ke bogoko le tsamaya hantle bo Bafokeng ha ila le sala hantle mme e ka hona o se batla ga bina le gona hle bana motlho mo e ka banya matsantsi e tswe ko senda twa ka ha di se go kere jwa le le yona ntho a botlhokwa ga holo bana motho bakeng sa ntai bakeng sa ntate ntse ka nna ya ba mphina mo fu ka ba motho ha tsa sa ga bisa ga ta ba ntse re ntse go se motho mo ka ke tshiwa jwale monna ntai o tlo ntwetse mo ha e ba ele tsena tse o tswa di bolela ha o bona re ka ba le ona o di tshwasa jwang re sena le dihlomo tsa go tsoma kapa le ha ile yona ntja fela re tena ha di
Istalo na tati. Inte kana ya tula tuni. Ya ba ke sono. Ya ya fasa. Dona na ba le tsi. Kota ngani. Dipoti ngani. Bona re tsangwa. Monna o sompa go tsenyetsa nako fela. Monna di. Ni yona ko. Monna di mo su. Ka ba tla ndeka sa itse. Anna. Ke mo. Ha? Hey, ke ba sketa wa hat. Hey. Bona Era. Bona mele. Kenna. A ga tsikitike. Weso. Dai. Yena mona diane a o monni. Hao. Mofoka. Ke na diane. Monna ka ke o tshwaka ra hatanyana le na monna. Nta ya tsa go nyama tsa. Hao. Adisi bona. Ntso thumwa. Monna o ntwelle nna ka tawa di. Ka ta bua monna a bua la go sa batla go tlamega ka mona le bana ba iso go thabela pele monna a re monna Go dile mo. Sa, go dile go dale. Era. Adisi bote. Anna. Hausa ka tla utlwa kana. Ntse ka ywa le mangwa. Hela se dile. Ela wala monna, tshithinga tae monna o e file. O le tangeo. Hela bona E se ka o khile fu monna. E ile fe go go butsa ka botsena tsa go tsena. Mohora, ha ja ha ke bile. o a eme ona mo a eme ona mo monna yona sekiti o gata o bua lena taba tsa bohlokwa e se masawana nalo Bona sonteng. Tshitshena ke do khapa ka yo. Ha bjalo, go tla batla o nkgato ke boela Adisi bona. o go ya jwang kwete o ntse a tlhome kwa laba Themo holwa. Ha sa tshwana le maoba. He ka o nuile ho hena o mo jenetse manolo le gata mabele. Maoba ka mago o tlo ho ngwana. Ha etsa le engwe tla. E be le mentsa mantsiwe ha go tshela dijo. Ke utlwa motho a sa mpitsa. Ha ke fihle ke fumana papa e tletse dikokonyana tswa. a wena Ha le tlo utlwa. Ke sa re ke maketse dijana tja dimora hodimo. Keng. Hela mona se dile. Go bane mona sa ka hlome matlhokwana ntlong tsa gona ngoba. Ke tsoma ni phete ona. ndai a o bešha ba o bona ga le bommate ao o bona ga le bommate ao Mohora. Empa motho ena ke ntse ko o thibe o tlo nne o tswela pele mola mona ke tla o siana ke nna hlomo hao e bana le go ho etsala ngwana Ka ne dadi Adisi bona. Ke taba tsere hore ni mmakadisi e be ni ntshosise. wa tseba ha ile tjena ona bana ba iso ke se ke tle ke menana le mehlala hona mo ke takolotse ke lebe ho dipuo lona le monna eno a le hlabela pele ho ya meraka eng. O bolela hore nna le mohora ga tsama ge le bang. ke tshwa jwalo hona jwale tje ka ba wa nkutlwa ona go ke tlo o pepa wena tsela Mohora. O ile hle. Nga se tsamae le mohora mona o le siko ho ha. E hle ka o tlilo mo fakatsela tsena ha o ka tsama ntso mo bueditsa badi. Sekitile. A tsaka go go butse ka tsaka go wena. Ka tsaka go. O ko bo butsa ni. Adisi bote. Na o di a hlapanya hore motho le mo phetetse moetlo ka ofela o a puke. Hai khona ke so bone ntwetse. a tseba jwalo ka e le gore ne re ile bona nyo re ile tlwela mohlape fela o se letho le lebe a re khutleng ha mmoho re tla bona ka le leng E bole ba ise ka tsamaya ka le le. bonyana Ka tsamaya ka le le. Ke di bona mama. ke tsebile gore ke yona e tla mo thabisa a re tle re ya le wena ngwana mme re tle re bone gona go etsala jwang Ke mo re wa di Na ebe ha o se diba mo ka ha o finyane. Sidiba ke sana mana ka nkana ho tshitsa. Mpa metsi monneso o se ngama ke akale. nnete sala le nna bana ba isohle ke utlwa ke nyogilwe di kela ona teng mona magong ka lena Ai bontate. La tswella metsi seng ha kale ko go seng ha maria. Ya ka le jile na makolobe le hona la e ja mafore le jile mafore. Bontate. Nna mo go dona modimo. E se entse kana ba le nyoga le ke le ba ke tla. Ha ela di se botela. E file e kana o jile ho mafokanyana. Wa hopola ga mofana anta phomotse.
ena man ke tsebile o ke ne ngwana monna tlala e nyogisa ko mashane so ndai wa tsaba ho je heno kola ntse hanu mutlo ja bana wena sekete hey o tla ka o tlele metsi wena tla ka o tlele metsi e tswe monna o tla re fumana gantse re dutse ha re shimo go dula gantse re dutse mona e tsona le taba e ke ratang go e bua le yona sekete pele re fitla motseng o tla ka wena o tlele metsi ka nna monna o tla empa mona sekete re ntse ka naga ya le wena monna mamele mona mashane ha ka ma fitlela go tla nna le wena mpa o she ha ke di phoga go tla jula ka wena ka go botse ntšha le mama ka hona dompele bo mo kwe o tla o le sheba ka tla ka mo lona monna nna la jutwa ke sa batsa tseng ke bona video di ya man ba ke atlele metsi a se ka tloga teng a di se bona ke ne ke tila ke re ke batla dikaraga ana o no iteng kwete motho ena ntai ya di se bona o tia go tlapanya gore mo etsa gore motho o thwe ntai ha ona le mo le mo tla itseng teng ha o mana mofo se ke boeta batse tshetatsanye tsa lapeleno ke le teng monna se ke bua nepa monna empa ka o ga ke tlo bua taba e tibiding ha kalo ke tla wa ga baphoka ndai ke se koma monna a ke go a tseba na se koma ke motho wa bana ee ya di se bona se koma ke motho ha tla tlama ngwana ya hlokaetseng mme ha ba ke hopola hantle nta ile a hlabela phofotswana nyana le tla ntshwagela magorwana hana se koma ke ba mo ba siwang magere ka sekotlong ka mo tla ba kudia hloka fela o pile kgomo le nna ba ne pila haholo mo ga sepiti ke bona bao empa ha se tlosile se koma seno ka yona phofolo mo go se o kutwa ka o fela jwa wena mona mofoka jwelo ka o ka hopola hore ngwa hola kula ha nta yana didimetse khotleng la motho e ne le hona a tlosang sekoma a o ka hopola ntse na kwa pele ho mo ngwane nona le meketše ho feta e bana ihlile le rialo ke re o mo tsebe o mo amoele o tjena fela se bophelo se bohlokose batho ba mofuta o bona ona bo monna ba holo ba ga gutile bona o ba hlalwanya ka dibopeo tse dintse itseng tse ikgethang mohlo mo ntse ka ntsona tsena tsa monna mme o bohlokwa haholo go motho a tlosa sekoma o sontse o utlwa gore ha sa se tlose fela o se ka mpotsa haholo monna jwalo ka ngwana mosotho wa tseba monna o hotse o gale ngwelwa potso ena e tla bang e tla ba eng ya e tla bang di jwalo fela hedi ndai ya ntate e jwalo ke tse dintho di ding ka yona hai ha go tlilwa le ena ya go tlika metsi o la mana ndai yo ihle wa talla o ntse ka letsatsing le ha ke mo tsala ho ha Hona le me a ntsa tla ha o mona e bile a roka na le sa ka mosadi Hai wena mo sa utlwa gapo ba bolela mathamo mona o ntlele metsi sedibe Hlamana na molotsanyana twa maphoka ha le ba tlo tlohela ho hang ha le ka tlohela le ka fetlela jatsho ae bonne molato keng ha o fihla o tshwantse o pitsa hela tlohela go mma mona ha ke mma o nna ntshebe hantla go tswa ke tsena ke bitshwaranyana bona ba ha le monnanyana no hao ba ikgomo seting le nna ha ba hlotse bophelo ke ka hona monnanyana no ha ntsa kapotsa tse sa mtlamanga wa eletsa ke tsebile le tate ke sa pitsa efeng e re go ngwathe ke a kgola o lapile mona mo o se ka ba batla mphudula ga mona ka moga wena hle ke tla o hata mapho wa tlatatela ho kwa bohloko bo mmanela bona wa bona ha o ka tseba mo o tswang wa khutla mekgweng wa inyatsa wa ba illela ba heno le monna o ba shweleng e reng ha ba shwelebe ha o ba kutele tla tseba na ho ikgomosa o le kgora jalo ka rona tje ha ke ka tsela ke mosadi ho ha ba tlo tlohela ho ha mapho o sera wa tsalla mosadi tlo a di timele kwenya a di mangwana o ke motho wa bana monna go ga yana ke phaisa ba bontate ha go potla ke eng se bie re na mo le mma
nna ke nna go tla ke thuntsetsa ke ba sa di ka mese o senga kana kana mabaka ka mmanga o mangala hey ha o etsitse bo mo foka o kwa ntlohela ke batla go ruta mosadi yona o ruta motlang wa pula wena se fela kana ke sa mosadi o ruta mang motlang wa pula utlwele satan ba bolelang wa tella empa di bua ka ntella thola mo ha o etsitse Mapo. empa ntate Tsamaya ka tlung. ha o ntate Tsamaya ka tlung. o batla ha ditaba di teng ha di etswe ka tsela e go bohulu a fatsho bue ha hela ena le etsang yona ego hela ha ke tlo thosa moya wa letho mona lona ba gantahle e hlela tsela la tlo tlohello Dibuo. Ha o ka ba utlwa sebete sa ho se feta sa tau iseng ha ka mona. Ha o tla mona e be ka tlhompho mona. Ha o tla mona. A ke so hotelle ho hang. Me lo wena etsa se tshwanang. Go tsa lefufa o sebedise kelello. Me a jwa le he. Tsama o lebela peng. Me o konane hantle ka bophelo ba hao. Nane hantle. Ba ka tlung. ba tla ntella bana ha ba ntse be hantle ha se mapo ke ne ke ka go bona ha o le kona mo go banna o se matla hele Mona mapo ka ntho a intseng a ke a rata ho hang. Ho a ntho e intseng a ke a rata. E le gona jwa le tse mapoka ho ja ga qetella go khutletse dingwe ya motibong le ka belelwane ho le tlameng ho apela hla wa hla ka pela morena. Ntate le bohemong bo botse o ntsompona phoso ke tlohela dipuo a tlohe kwa ha hae a tlotla ntella haka mofoka e be le wena o mpona ka tsela e ngwana ga ngwana ho ja nta una le teng ke a tsa ona tla nkutlwela a botse a o se mapoka ka nnete ha ile o bua nnete a o se dipuo le ena o na sa o kenya molwana ka dihlu be ha o bua ka nta e ka ba ka gopola o nyamelletse ka motho wa disebota ha go da re ne re tla ga phallela kwa Hila bana. Wa tseba nta ya qetella filimo. ho Hila bana. Na motho o hlanya mele fela a fetwe mo ya jibana. ye metlo Ntai. nna sa batlo tlotla bona tsele le nkomelang ka yona e tswa wa nthata ngwana ga ngwana hai ba holo ke reng ke bona gore na ke kwala fe mabaka ka he ka mana ha ile mona re gotile re se re sa tsamaya ai se le tla sala ka go Ai re bontshe ka legalo go. a bo se tshwenye e golo ke tla iqeka tsamaya hantle bophoka o ntshwarela ka ho fegola dibete ke a le bua tla o se mapuka ke tla tsamaya hantle le sale hanne o konjwetse tse le ntai hore a tlo tla mpona a ke tla mo tsebisa ntate ke a hana ho na le ntho mpatelang yona e teng ntho eo jang ka sefubeng ka mona o sa batleng ho njwetsa yona hona ha e sa le pherekano ya ntwa ya ka le dipuo Wa tseba mapoka mosadi ya ka a ke senoe fela mona mo ke teng ke a ikutlwa hantle ona o na le ntho e nngwe e sa lokang ntlela hao ke ha eba e le mofokeng ha ke tsebe fela heo o tla bona ka nako kore Maria tjena motho ha o kgone ho phetha mabaka a hao kaofela le tshaba le dikela empa e boetse ke nako a goga selemong dipono di ngata dikgobe le mokopu kaofela ga tsela re gotse go ga teng o thole fela ke nako a monono he ga habola bula mona ke ke kapa ke bule lona ke tsebe lentswele o ma mona ka ngwalwana tseba motho eno a ke kemiso kemiso weno bula ke ke o senna o seba ka nna ngwane motho o na ke qalo ya melleko wa nkutlwa ya tla ke tlo bula monna eso dumelang tlha ba fike
dumela Bokemiso bo ya jwang bophelo bophelo jwalo ka maoba le maoba empa thenna nke ke nka lebo hoba ke a bona hore le ja poqo ka hlanaka hila abuti se bona o thotse ha ka nna kapa tja wa thabela ngwana le hlaso ha bo itse lapeng a go se ka mpo ka hla mona wa ga abuti a e sale le nna o se ntlompe ka ba mpo ke langa ka le ka dino ha ke le wena abuti yo ene ka nthabisa hoba ke la o qetela o iutlwa o le ka hantate ka ebo Kemiso wena o thole o tlile ka dikgomo mo ha ke tsebe o tekesele ya pizza e feng o ba maona mo ntlompe mosadi ka pontsola ka ntlo Kemiso ha o ntlo bolela o ele o haile ka tsantate mo maruma fatshe a ke le dileng fatshe jalo ka bana ba monna le bope khotso Kemiso sebota Kemiso ke kopa o bua le moholwana hao ka hlomphohle ke a kopa bona mona ke mengwa ha jwale o tsamaela go le hae o sa tsebena go phela kae bamba o supela natala me ka jeno ke mona o teng batswadi ba gona bane ba bakile phapang pakeng tsa ka le wena ba shwele e ka gona re thekgotso empa ha o fihla fela o fihla ka maemo a tjena se hlotsweng ho lokiswa ke mmele ntate ba sa phela gona re bomang ba ka se lokisang mohlomong ba nentse ba nepile ha ba re nna le wena ga lokela ho ba dira bophelo bo Kemiso ha ho jalo hlangwaneso wena ntate sebota ke dumela hore jwale ke nako ya hore nna jalo ka mofumadi ya hao ke tsebe sesosa sa le hloho le lekana bakeng tsa enwa moena hao le wena ke tla ke tsebe ho kena dipakeng hantle ke na le dintlha kaofela maphoka tse ding tsa dintho di lokela ho dula le diphiri o isa dipheletsong tsa lefatshe o bana ha di bua di tsosa mahloko a tshabang pelong tsa bameha moratuwa hle bohlokong le monateng ke tla dula ke o tshehetsa mo tshehetse le jwa mo jwetse a tse dilemo tse 10 tse fetileng a ntate a se anyetse mme botho ba di a o fumana le tsibulo ba matha dingaka ba tela ba lefa ka ho hlimpa ba tea kalana ile neng ba se ba lahle ditshepo me a ithwala ka hlaha ka lekanya thabo ile nya batlela bonda tawa kwa ba jwana tate a ntloya a ntatola tswa sa gaubana a feta dilemo tse pedi a wela ba setswa ka moshanyana hape le nyeno mo resukimiso ba le ntate a hlaga diretsa pelo a ona ile ka nnete kemiso ya bathatwatsi ka tlameha ho isa ha bomme ka holela mafisa ema hana mo ha go tlo wena mme o nyana o di rata ke ntate ile ka nnete ya ka hana ngwana hae ha holo ibile le wa le tsibolo Kemiso nthe ke batlang o etsebe ke hore ngwana o tsejwa ke mmai ao e leng hore mme e ne ntse le mohlola di etsa ha ho mosi o ka kunkelang ho sena mollo ntate o ne a keke a ba honohella fela go mona o feteletse go o feteleditswe ke gona go ka mmaona Kemiso wa nkutlwa ke betere ke feteletse ho ena le ho ba pelonyana ya bo mme jolo ka wena ai wena wa mphuwa Kemiso hohle wena wa mphuwa ona le ntho mpatlang yona hohle bathong ba modimo ke nna ke le etse jwang ha le ikentse bana tje ke dumela hore le ba haisa
bane se bileng tse ba ipotsa hore na ho etsahala eng ka lerata lena la lona. Salam le phomolele o sa hoba ke sa etla ke sa ya ka harangwa a ilo mpha boro empa ha eba ho leng jwang ke tla bona na ke etsa ba hlola ha di ba tletse motseng. Ke lona e tshwanetse be le ya tla le tokokotla. Yona moraona. Cut. nna ke tsholo bana ntse ke reng Makai wena. Ene kwena. Maje kwena ntse ya kwa. Hai. Ke ne ke le ka ntwe. Ka twena. Every time clamo ya skilla dula fase ke ana hana cause ka tseba hanka bona pelo ka I bala ba di class nka di droja di notes ka sito bala ka go bona bo ka break me hopole ba fara have to search you on Facebook just to tell go tja ga to neng ke batla no luje sa tsotelle na wa ha ke khathetse ke di tsoma thaka tsaka ding halala a ka mliva o se phoko stupid utsa ba bana ka le bala go ke skilla ke lelwe ke ntse le gotla since kena e ba etswa ho mo e ka le go la di kwata ne ru gata sa remix ya la voka empa nna no ntlansa hlo ha ke sa bona negizu I remember ka la bona madi aka nna phasa phasa ke lelo ye me ka maoto pilo ka ene ta pata matshwafo a ne me kwana ha malanza jaba di phya di pata ka tati ka mtongola swahla swahla